siala anak sialau tinggalnya di dalam tanjung. Mano apa nani tanah rantau, jangan sampai lupa jo korong kampung. Ingin main korong kampung, ketiklah YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu sama album-album Siril Asmara. Oke Pak. Allah di balik anak rimbo oh adalah ladang malang di balik anak rimbo Bulielah ditanam larang rantau buah lapangan oh bolehlah ditanam larang rantau oh buah onan tadi lakasen olah nombor ladu kini laka masuk kambang oka nombor latigo tonton YouTube olah sinar lapadang
O sinar lanyo padang pae ola opi lasi ale Oke to bilang badan mustami to japuinyo sedang dinas. Yo anak-anak sedang dinas juga itu badan dirinya. Oh endak to bilang lamo bana sedangnya dinas si butami tinggalan bustami sedang dinas to japui badan diri idil pae Tojapui badan diri dil ma'alun dil kok dilie awak lagalak-galak sama seorang bakuruang dalam bilik dalam dak boleh dil keluar. Oh entong magaga gambar entong mencalik-calik foto iyolah foto badan ayu maimbau namo pae ayu juo tuan. O maimbau namo ayu juo disinan kalau kok dipandang kama baru bela babao nampaknya ki alun jo cegak dibawa ke rumah sakit jiwa lanyo bawa di badan mustami. Honan sakit idil nak namu cegak akat orang rumah sakit ikut penyakit bukan penyakit biasa. Oh bukan gilo-gilo biasa ikut penyakit pae malah rindu Tuhan. Oi ko penyakitnya malah rindu disinan kalau kok dilihat ba itu kata doktor mengaban tadanga kata coy itu naninyo badan mustami. Oi yola nak dari dil mau jalabe aye mato onde apa sayang juawa onde apa sayang bustami opai ho sehatlah papa baksa mulo bustami aro bagi apa kenapa guno bapangkat apa gilo pai sabantu ikut Tuhan. Oh apa gilo pasabantu iko kenapa guno pangkat tinggi alabana wa inspektur alabana jabatan tinggi tapi apa sakit coyiko. Oh biarlah awak panak bapangkat biarlah badan tak berjabatan asal sehat badan apa asal sehat baik jo biasa Tuhan.
Inyo menangi juo badan idil kamapai apa lababao di mata dangaran pandai lima tadangaran santiang lababao apa barube. Tapi sakit nak namu cegak tapi dil coy tujuh entong magaga foto kok sempat hilang foto di tangan idil marato mahonja onja idil ndak dapet di pacian. Kau jadi foto ayu lestari tatap di tangan badan inyo. Kadang-kadang idil mengece onde ayu adi abang yoyu di mako badan diri ayu yoyu di mako badan di ma badan ayu pulang laleyu badan ayu boleh bakumpul dia yo anak-anak Tuhan. Boleh berkumpul jo anak-anak Jana ayu menjauh jo Jana ayu hilang lama Ibu layu di badan kami Ibu layu di badan abang yoyu Samanja abang yu batingan ikut contohnya nanta jadi makan indak minum pun indak ndak adonan ajan cie yu salain tekan ayu bake ayu Tuhan. Selain tekana bake ayu ba itu bana katoinyo ndak guno to bilang lamu ndak paralu dietong lamo bana. Disinan kalau kok dipandang sadangnya ado bantu itu tinggal ninyo sadang coy itu sadang tekan ayu juo entong mengimbau namu ayu nan anak bertambah panik bertambah pusing anak memikian kama ibunya kadicari di mata dangalanyo cali tapi ibu hendak bertamu yo balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggal ninyo sinan dolu si ayu lo nak kita japui Tuhan. Si ayu lo kita japui badan diri ayu ndak guna to bilang lamo bana. Disiko kalau kok dipandang agak di badan lah dirinya kalau na badan ninyo tadi maalun saja badan ninyo agak di badan lah diri ayu sadang di hotel bintang 5. Semenjak di hotel bintang 5 badan ndak ada bakat tanangan tubuh ndak ada basa cocokan alat tipu di badan along yo ba itu badan diri ayu takicu gadang di toke Singapura ba acaronyo le kakapai supaya dape ke Malaysia Tuhan. Supaya dapat ke Malaysia, dapat balik dakek suami, dapat berkumpul jo anak-anak itu de inyo nantakana.
Pioco itu dalam mati ayu, indak to bilang lamu bana, indak disiko di palamu. Abi hari ba ganti hari, abi hari ba ganti pakan, sapakan jodoh pakan, abi pakan ba ganti bulan. Kok nasib ayula kok dietong, kok talambe nan di parentan, tapuk datang tarajang datang, ba itu ke jam badana long tuan. Ba itu kejam nyoa badana long dak tabado kejam badana long coy itu kabake diri ayu entong menangi dalam kamar. Oh iko mungkin sumpah bang badan abang laku tuak suami badan awak suami elok batinggan jo anak-anak bari maaf bang ayu de abang tuan. Bari maaf bang ayu de abang ma itu kato inyo sedang coy itu to tinggal. Iduinyo sedang marasai menderita di badan along tinggal ninyo di Singapura sedang di hotel bintang 5 kita japui badan si idil tuan. Oma alun badannya diridil kalau inyo anak dari dil nambah namo buyung bustami dek sayang kebake apa. Oh dek santun apanya tu mana tadi dek santun anak bake apa. Apa renta beturui anak kanda apa bagi anak kawal harang cie ju. Oba itu badan diri anak, coy itu bana badan inyo, coy itu buyuang pae si bustami tuan. Oco itu buyuang si bustami, ndak to bilang lamu, maalun sajo inyo tadi. Yo inyo sadang dake apanyo, onde apa naian bama dangakan bana naik lapai ate oto baru be badan diri awak ulang balik ke rumah sakit. Ba itu kato anak jawaban badan apa indak jo kece nyo jawe nyo agian foto badan nyo tuma badan ayu la nyo lataan laki anak tuan. Olah nyolataan nyo ada ke anak, seto nyolataan foto dake anak, nyo ambil foto di badan bustami, menangi buyung bustami, oh apa sayang bustami. Oh rasuati bana pai badan bustami, rasuati bana badan awak kandak mencari badan ibu. Alamat bana pai indak tahu tuan. Oh alamatnya bana apa indak jale ba itu bana kato inyo menanga kato rupo itu. Oh di sinan kalau kok dipandang jawaban badan inyo
Onde nakkan wong dangabana dangakan bana latumayo di bustami kok leibo bustami kapa kok lei sayang nak kabake apa carilah badan dirimu ba itu kato si bustama badani diletuan Oco itu kato idil tadi kabake badan anaknya mendanga kato dari apa onde apa dengan bana ojan berang apa kawa asa tadanga badan ibu di mabana nagarinyo di mabana tempe tinggalnya kok jauh indak kabaetong Oh di ma wilayah wak cari tapi tampe nyopain ndak tahu kama ngaju oleh badan bustami tuan Oh kama ngaju oleh badan bustami ba itu kato badaninyo Oh nak guno to bilang lamo bana barangke anak kakantu apa nyobao masuk bilik nyo kunci dalam Oh bilik dalam Inak to bilang no lamo bana de apa nyo kunci dalam bilik dalam Yo inyo bustami pekakantu la tinggal apa di rumah kakantu badan bustami Oh tuane Oh indah di jalan di palamu dalam moto berjalan Oh sampai ke kantor si bustami tiba di kantor badani Setelah tiba di kantor Yo inyo sadang bermanuang-manuang ibu hati bukan kamain Oh anggota bagara-gara saja lakanai hari kasadonyo tuane Malakanai hari kasadonyo lakanai berang di kumandan mandanga kumandan dima kumandan berang lah dia manggotanyo namanya mandak talok do bagalui lain nak talok bagara lain kumandan banana la berang la mati takui kasadonyo Makumandan nyo bana nyo nalaberang la diam sajo sekantunyo sadang cuy itu kita pandang tinggan badan si bustami
Yo to japui pak badan diri dil sedang di dalam bilik dalam yo lapas si Bustami. Yo entong menangi dalam kamar, entong menangi dalam bilik mai. Yo entong menangi nyo dalam bilik aye mato badarai-darai maimbau namo nyo tumayu juo namo ayu nandimbau nyo. Tadang ajuo dirang sabalat, tadang ajuo dirang lalu. Yo ibu orang lalu menangakan ibu la orang di sidil maei. Yo ibu didilnya anak tawado nak guno dietong lamo di sinan kalau dipandang. Yo sedang menangi dalam kamar maimbau namo badan ayu maei. Yo tinggal yo sedang bantu itu indak to bilang lamo bana nak paralu dietong lamo. Yo agak di badan dirinya to tinggal sedang menangis sedang di dalam bilik dalam. Yo to japui badan siayu sedang di hotel bintang ni. Sedang di hotelnya bintang 5 di sinan kalau kok dipandang. Yo panganak-anak juo tapi ke badan diri dil. Ndak dapet dianjak-anjak lain, ndak dapet ditukar lain. Panganak-anak Joshua ngami yo tuane. Oh panganak-anak jo suami ndak dapet dia-lia entong menangi dalam bilik ia menangi dalam kamar tekanan. Oh Joshua mandak guna lo dietong lamo nak paralu dibilang lamo bana. Yo sadang cuy itu badan ayu lah datang badan diri halong kok tak lambe membuka pintu.
Yo talame memuka pintu kamar tapuk datang terajang latang itu ke badan diri yang ayu Yo itu ke badannya diri ayu nak guno to etong lamu bana nak paralu dietong lamu marasai bana pak badan ayu sajak joinyo buyu angalong Yo sajak joinyo labu yo ngalong marasai bana badan ayu marasai tubuh badan inyo indak tetan kane tangan indak tetan kane kaki itu badan dirinya agak di badan ayu tadi yo sadang inyo sabantu itu tekan elok suaminya Yo tekana eloknya suaminya tekana elok lakunya tekana elok junjungannya itu kalau kok dipandang indak dietong lamu-lamu indak kuno dibilang lamu yo agak di badan dirinya sadanginyo sabantu itu yo sadang menangi dalam kamar rasa pandape di sialong Yo asap pendape nyo di sialong itu inyo ayu tadi aye mato darai badarai maujan labe aye mato tekan anak yo suami kaba ako lai badan awak ba acaronyo akabarangke supaya dape lape dari hotel bintang 5 Dapat ke pulau Malaysia karena mencari anak Joshua Yo tadagak mana ke suami di sinan kalau kok di balma kok dipandang indak to etong lamu yo sadang menangi juola datang pegawai hotel malah datang pegawai hotel satu datang pegawai hotel bertanya inyo sekali onde kakak dengan mana menangi kak badan kakak mandanga katoco itu onde dia kandung namudoi mangko awak jadi menangi ndak talo tinggal di siko ingin babalik ke Malaysia
Oh ingin babalik ke Malaysia nak talo di badan diri kakak. Oh ndak guna dibilang lamo, ndak paralu tong lamo bana mandanga kata itu. Oi boy nyo pegawai hotel onde kakak dengan bana ko iyo ka ingin babalik laya do kakak bapiti. Oh kata sampai serupo itu kok piti dia nangka ditanya sesen nindak bapiti sarimi ndak bakepiang dia. O mandanga katonyo arupo itu mata danga indak bapiti jadi baaka caro akak kapulang cuman bakato badan ayu nanado dia empon di tangan kok lekok sampai jo empon ko mandanga kato rupo itu sinan bakato pegawai hotel awak bisa membantu kakak. Oh padolamo kakak disiko iko hotel bintang 5 kalau nan badan diri along itu ketua kupu kupu malam tuan. Oh itu ketua kupu-kupu malam mangko awak datang ke kakak ibu awak mendanga kakak tengah malam menangi juo lalu awak di mungko kamar. Oh tadanga tangi badan kakak mangko baranti awak disiko mangko pai ke kamar kakak ko iyo ingin nak babalik awak sedio bantu kakak. Oh awak sedio membantu kakak mendanga kato rupo itu nak tabado sanang nyuati ayu yo sanang di dalam hati sajuk di dalam pemikiran sunyi di dalam kiro-kiro nyoagian empon sekali onde dia kandung namudoi iko ma empon badan kakak juala empon barang mungkin asa dape tiket barang ke dia. Oh asa dape dia tiket barangke kato sampai serupo itu tu paspor badan kakak tu pisah kakak sekalian boleh ambo mami tiket nak sanang ambo mau urus. Mandanga kato rupo itu lah sanang hatinya badan ayunyo agian tiket je paspor tiketnya ala tumanyo kadiagian. Kau untuk tiket lamo barang ke dulu ado di dalam paspor sekalian dari Malaysia ke Singapura ado siapnya ke sadonyo yo alanyo ambil pisah sekalian sarato paspornya nanadonyo ambil di pegawai hotel tuan. Oi kodangan kak di badan kakak awak ibu di badan kakak jangan tabatik tabarito manso ambo menolong kakak mandanga kato rupo itu yonde dia kandung namudoi picayolah dia badan dia nanawa indak kamambuka rasio indak ketahu orang banyak cukui awak baduo sajo
Yo mananga katoco itu lasana ngati pegawai hotel paspornyo ambil pisahnya ambil nyobao dari dalam kamarnya ambil tiket hokamalai lasi Onyo bali tiket sekali ndak lama kita bilangkan. Oh tiket lah dapet diambil nyonyo bali tiket pesawat dari Singapura ke Malaysia. Indak to bilang lamo bana ndak guna to etong lamo disiko kalau kau dipandang. Yo abi hari sehari tu nanti tiket ala dape hari Sinayan paling randanyo. Hari Sinayan nyo barang ke anggaran pukul 1 lewat lah sampai nyo ke bandara coy itu dalam sejarah. Hanya apa Oba itu dalamnya sejarahnya di sinan kalau kau dipandang menunggu hari Sinayan sinan de inyo pegawai hotel. Hari ada semalam itu hari itu tape pak hari Minggu barisuknya jale kadiantan hari Sinayan kadibau. Nyoturui ke dalam kamar satu tiba nyodake pintu kamar baca assalamualaikum tabuka pintu diayu kiroi nyo pegawai hotel onde di kandung namudoi masuklah dia masuk kamar tolonglah masuk ke dalam bertanya kakak kena mudolai dape dia tiket pesawat yo dia oleh kok dapet kanak kakak mendengar kata bantu itu onde kakak dengan mana tiket lah dapet di badan ambo tapi biarlah ambo dulu memacian tiket 100 paspor badan kakak cukup jo pisah sekalian. Beko kok kakak memacian kok tiba sialong dalam kamar bertamu tiket pesawat merasai badan olah diri lah kakak Onan malamnya semalam itu di sinan kalau kau dipandang yo tiba di hari Sinayan nyo anggaran pukul 10 nyo bau badannya diri ayu yo dari nyo hotel bintang 5 lah nyo antan ke bandara tuane.
Olangyo antan kebenaran itu kalau kau dipandang ndak lama doto di bajalan lah sampai oto kebenaran anggaran pukul 1 kurang. Anggaran pokoknya 1 kurang di sinan kalau kau dipandang yo agak sajola di badaninyo yo agak di badan ayu tadi alala turun dari oto mana paspor sudah diagian cukui yo bisa sekalian 100 tiket pasangan awat mae. Masyarakat tiket pesawat sinan bekato pegawai hotel onde kakak dengan banai $5 kakak untuk kabalanjoi kopi tika untuk kakak. Elo-elo yo kakak tiba di Malaysia jan batamu juo jo sialong kalau batamu jo sialong merasai badan diri kakak. Ba itu kato badaninyo sanang hatinya badan ayu mae. Yo sanang hatinya badan ayu nak guno to bilang lamo bana lanyo taru ikate pesawat di sinan kalau kok dipandang waktu jam barangke nalati bosa sedang hati pesawat kuba itu kalau kok dili yo tinggal sadang di hati pesawat ka menuju si Malaysia mae. Yo ka menuju daerah Malaysia sedang awak di hati pesawat tinggal nyo di sinan. Yo to japui badan diri yo sadang menangi dalam kamar entong menyabui namo ayu pae. Entong menyabui namo ayu ba itu kalau kok dipandang indak to bilang lamo ndak guna dietong lamo bana de inyo sabantu itu ho menangis siang yo malam menangis dalam bilik
menangi dalam bilik dalam aye mato berdarai-darai mau jelabe aye mato entong marato siang malam menyabui namo ayu pulanglah anaknya dari kantor seto balik anak di kantor tadang apa menanginya buka pintu bilik dalam nyoba apa keluar onde apa sayang jawa onde apa dengan bana jana apa menangi juo bau panganakan elok jana apa sabantu itu Tuhan oh jangan apa sabantu itu di sinan kalau kau dipandang mandang kato anak tak kebadangan entong menunjuk gambar oh entong magian foto amanyo juo nyo cali juo di badan anak menangi anak memandangi nyo ambil tangan diri apa nyo jujuang tangan yo kapalo honde apa sayang yo awak yo pak kok tano tahu lapa tampe ibu abana rintangan tibo abana rintangan kamambe tapi tahu alamat ibu bialawa oh tukang cari opai asal sanang badan apa opa oh asal sanang pa badan apa ba itu bana kato anak naninyo badan buyung hidil ndak mangarati kecek cuy itu nanyo tunjuan gambar ayu oh mencari apanya bantu itu bertambah ibu hati anak bertambah dandam mati anak mencari apa lah cuma nangis Tuhan memandangi apanya entong menangi aye mato entong badarai manitik-nitik juo aye mato hot sadang coy itu nyoto tinggan sadang bantu itu to japui badan diri ayu ala barangke di Singapura Tuhan yo ala barangkenyo dari Singapura di sinan kalau kok dipandang sedang di hati pesawat juo hondak lama bana kok dipandang dari Singapura ke Malaysia tiba katu yo jangkonyo sampai pesawat hoka bandara
Sampai pesawatnya ke bandara, setelah tiba pesawat dari Singapura mendarat bantu ke Patabang. Yo satu mendarat ke Patabang, ala baranti ditampeknya. Ndak lama kita bilangkanlah turun penumpang banyak. Oh Tuhan, olah turunnya penumpang banyak di sinan, kalau kau dipandang nak guna toetong lama deinyo ayulah turun pulau, alanya taruh cok paspor. Alanya taruhnya mencok paspor di sinan, kalau kok dipandang paspor lah sudah dicoknya, ala keluarnya dari bandara. Berjalan kaki sama seorang, yo sadang berjalan rupa itulah tiba cando supir taksi kepeka maka kata supir taksi. Rencana badan diri amo menuju daerah Sungai Bulu, dakiknya dari Pasamalam. Oh Tuhan, madakiknya dari Pasamalam di sinan, kalau kok dipandang hari ada pak pukul 3 patang menjauh ke pukul ampik meningkat ke pukul 5. Lah sesuai harga taksi barangkik badan dirinya, barangkik dari bandara. Lah Sungai Bulu akannya 7 dakik nagari Pasamalam. Yo dakik nagarinya apa samalam, mindak to bilang lamo bana nak paralu dietong lamo. Yo agak di badan lapa inyo tadi, yo sadang di ate taksi juo hari batambah larui juo yo hari bertambah lanjut juo anggaran pukul 6 sanjo meningkat 6:30. Hari tapi pukul 7 sanjo nanlah sampai ke dakik Pasamalam, lah turun badan diri ayu ongkos taksi sudah baba. Ongkos taksinya sudah dibayar di sinan, kalau kau dipandang mana guna to bilang lamo bana. Ndak paralu to etong lamo ongkos tabayar taksi pai, tinggal badan diri yang ayu. Oh Tuhan,
Oh tinggallah badan diri ayu setelah tinggal sama seorang berjalan kaki badan inyo dicalik tampe nam biasa menurut jua sama seorang inyolah jalannya sama seorang sedang berjalan maltu itu setelah sampai di tampeknya kira malang tiba di ayu ona rumah nanyo tujuan teman kanyo dapati na rumah na lamo dulu rumah tu ndak ada lai bangunan gadang dipandang angin pembangunan lagadang dipandangi di sinan kalau kok dilihat nak barani ayu bertanya keluar badan ninyo balik sedang berjalan sama seorang aye mato dari badare mau jan labe aye mato ba acaronyo leko nang kaelo anta di mas suami awak yo anta di malako suami awak ba acaronyo mencari nyokok rumah nan awak dulu nan diuni tahun belakang ndak ada lain nampak rumah yo tapaso berjalan sama seorang aye mato dari badang are yo aye mato darai badarai mau jalabe aye mato hari bertambah malam yu apo tando hari malam anggaran pukul 9 menjawe pukul 10 lama nikah pukul 11 hari sadang tengah malam yang nampak palantanya nang kosong berhenti di sinan badan ayu yo takui awak indak tabado takui di kanai katodong yu yo takui awak di pareman dada takui pareman jalan malam yo bagolek lainnya di palantari sadang tengah malaman yang sedang bagolek di palanta badanan sadang litak bana mana lamo do kita bilang kandak paralu dietong lamo di sinan kalau kok dilihat sadang ninyo ala bagolek tekalok badan diri ayu yo sadang tekalok badan ayu ala latibo bandara ya yo ala latibo nyoa bandaraya setelah tibo bandaraya di sinan kalau kok dipandang jagoan badan diri ayu yo satonyo jagoan badan diri ayu onde ibu dangakan bana dang ade ibu elok-elok dek lanyo jagoan di bandaraya la jago badan diri ayu yo satonyo jago badan ayu bandaraya mulai batanganyo bandaraya mulai
sampai batanyo satu batanyo badaninyo. Onde ibu dangakan mana mangakok lalok bu di palantai ndak baru mako badan ibu di makok tampe ibu tinggal. Arya dopak pukul 3 malam kemaningka ke pukul ampi hari setengah 5. Menanga kato rupo itu onde apa dangakan mana modo lupa lai baruma. Yo tapi tadi awak mencari rumah nalamo indah ado pak marumana lamo pa inda ado ba itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu disinan kalau dipandang. Yo ado ko bu suami ibu mandanga kato rupo itu menjawe badan diri ayu. Yo kok suami ambo dolu ado disiko bana moinyo buyu angidil pak bana moinyo buyong ngidil barana cie awak laki-laki bustami namo anak awak. Mandanga kato rupo itu ndak tanggung takui bandaraya kalau nyoy itu anak ibu molak ke rumah badana. Omola karoma badana mo di rumah mo badani ibu. Oko salah saya riko siang ambo antahan tempe pak idilio katampe pak bustami yo lana badan. Ibu bu Omananga katonyo bantu itu nak tangguan sanangnya doati badan ayu kalau iyo sebantu itu jadi dia kato badaninyo. Olah nyobao di bandaraya nyobao ke rumahnya langsung ndak lamoinyo di bajalan sampai ke rumah bandaraya. Oi kau makamar untuk ibu. Kok lapar ibu boleh makan, kok awi boleh ibu air mak minum air, iko mabu kamar mandi di sekolah tak beli air bu Oh kamar mandi kata awak di kampung bilik air kata orang di Malaysia. Ba itu kalau kok dipandang oh indah dibilang lama banayo senang di dalam mati nemalem semalam itulah tidur badan diri ayu.
Ho satu lati dua badan ninyo bagolek ditampik tidur sekalo lalu hari siang nam pagi sepagi itu ukuran mandi nyola mandi ukuran makan nyola makan. Hari tu pak kalau dili onde ibu dangakan mana mula barangke lay badan awak ke rumah badan sidil ketampe badan Pak Bustami. Yo mandanganyo bapak kanaknyo tak kajui badannya Pak Upi Ayu tadi mangalo bapak bandarayako abana jabatan anak. Di sinan kalau kok dipandang ala barangke badan inyo ketampe rumah sidil tuan. Yo ketampe rumah sidil ndak guna to etong lamo ndak para luto bilang lamo bana. Yo di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badan ninyo maalun badan ninyo tadi sedang berjalannya baduo dek lambe lamo di bajalan. Oti bawa katu yo jangkonyo sampai ketampe rumah idil tuan. O sato tibo di labu rumahnya baca assalamualaikum yo di bandara ya tadi menjawe badan Bustami satu menjawe ati rumah. Alaikumsalam kata Bustami nyo sadang menyuan apanya sadang magi makan apanya di kurisi nambah namo si buyung idil. O naiklah kate rumah ba itu kato badan inyo naiklah badan bandaraya baduo jo inyo tu mau pi ayu. O satu tiba di ate rumah nampaklah badan diri dil sedang basuhan di Bustami maimbau badan diri inyo maimbau badan ayu. Onde abang dengan bana onde bang idil sayang ayu lai tadang abang suaro ayu bang Olai tadanga ko bang suaro ayu mandanga katorupo itu tadanga diurang maimbau tadanga bunyi suaro nyomai dil nak kalupo di suaro ayu. O satu tadanga bantu itu nani dil sedang makan yuonyo suan di badan anak sedang makan di kamar dalam. O sadang basuannya josimajo anaknya iyo nambah namo buyong Bustami. O tagak lah badan diri dil satonyo tagak badan idil kaluai dil sekutiko nampak lah badan diri ayunyo kajayu. Oh disi dilio pae onde dia kandung ayu abang yo dia onde ayu sayang yo abang yo hokamayu yu ilang salamu iko batahun-tahun ayu pai baru kini yo. Oh ayu babali yo ba itu kato badani diletuan. O mana mencari apanya bantu itu mengajar badan diri amanyo tumpak di badan si Bustami ndak kemangece baman wong duduk di kurisi mencari apa kajama.
Hoinyo idil menangi nyo ambil tangan badan ayu onde ayu ya di abang yo onde ayu ibu ima ibu Bustami janpai jolai kemano-mano menatap jo abang layu. Oh badan ayu yo abang jan yu tinggan yu tuan. Oh abang jan yu ditinggan yu mohon abang kawake ayu kato sampai sabantu itu. Honde abang nangan mana maafkan badan diri ayu ko ado salah bagi abang maafkan ayu bang. Ho hari kini yo bang ayu badoso bang bagi abang hayu la salah bagi abang kok lai bocali ayu tarimo ayu bang cobi aso tuan. Otarimo ayu bang cobi aso tumpak di badan anaknya tadi nambah namo buyong Bustami naninyo ayu mangece onde nak kandung Bustami. Olai ko ibu nak memaafkan lai ko ibu kabatarimo mencananga kato dari ibunyo mandanga kato dari mande. Doa jawaban badan Bustami danga de ibu elo-elo. Pokok Bustami sebagai anak Bustami ndak bisa memutuskan kuncinya dari buai apa Bustami tuan. Oh kuncinya dia apa Bustami kok nyotarimo di badan apa Bustami manarimo pulo. Oh tapi kok batanyo bagi Bustami kok tando Bustami jadi apa wak ndak suko ibu lai ibu talalu. Oke jambana buai. Oh ibu terlalu ke zaman apa itu kato badanana mandanga kato cuy itu menangi mendekana maafkan badan diri. Oh tadangannya mengecek bantu itu tadanga di badan idilnya turuinya anak de idil onde nak kanuang Bustami. Hokok lai bona kabake apa ibu jan di berangi pulau na Oh ibu jana diberangi pulau mohon apa bake Bustami ba itu kato badaninyo. Ho mandanga kato rupo itu menangi badan Bustami onde apa sayang Bustami opa.
Oh awak sayang kabake apa yo pa asal sanang badan apa biar merasai pai badan mustami Tuhan. Oh kotaknya adek karajo apa kotaknya apa nambah mina indak sampai awak cuy kotak pertolongan adik-adik angke apa ndak kajadi awak cokini depan. Oh jadi kalau badan Bustami ko apa suko ka ibu Bustami ndak kamalarang awak manurui pai kato apa Tuhan. Oh di sinan kalau kok dili maalun ninyo badani dilaga di badani dil tadi. Oh sekian lamonyo paknyo disaki sekian lamo corang gilo sekian lamo corang pandie. Oh adang makannya adang indah onde ibu dengan bana kok iyo ibu sayang kapa abean apa bu elo elo. Oh jangan apa ibu talantarkan mohon awak kabake ibu kok leyaro ibu ka Bustami jagolah apa bu. Oh badan Bustami oh buai apa jangan ditinggal juo yo bu. Oh mandanga kato anak nyo ambil tangan badan anak iyo di badan ayu tadi nyo jujuang tangan jo kapalo sarato tangan badan idil nak kandung sayang jo ibu. Oh bajanji badan nak diri ibu indak jo kalian nambah dua jonan satu ibu bajanji ko langi nan ibu jujuang iko gumi nan ibu pijak bajanji hati-hati yona. Oh nak kabasa sio-sio andole apa Bustami apa nani ndak batinggan kama ibu apa babao ndak kabapa dia dona. Oh jalan seorang dona asal ibu maafkan Tuhan. Oh bandanya katonyo arupo itu baru bakato badan Bustami ko iyo ibu sayang kapa ko layaro yo ke kami nambah duo apa ndak ado bu makan apa ndak ado minum do bu. Oh samanja apa bu batinggan yo bu. Oh makan indak minum pun indak do bu kok lai sayang ibu kapa cuba perintah apa makan cuba perintah apa minum kok lai makan bu. Oh apa Bustami oh buai ba itu kato badan anak Tuhan. Oba itu katonyo badan anak mendanga kato rupo itu nyo ambil nasi di badan nyo ayu tadi nyo ambil nasi do sambal 100 ayat sekalian. Honde abang sayang jo ayu ko iyo bang sayang kayu makan lalai bang badan abang nyosuan badan diri dil satu nyosuan di si ayu nak tanggung lama. Oh
makan ni dildo pae batu juo kato dokter rumah sakit jiwa batu juo kato na banyak sakit nyo indak sakit lain sakit dilko malah rindu yo pae rindu kabake badan ayu tuan rindu kabake nyo badan ayu ba itu kalau dipandang selesai makan nyo suan mandi lai bangai badan abang molana ayu memandian ba itu kato badan nyo nyoba ke dalam bilik nyo satu tiba di bilik dalam kamar mandi ada di dalam bilik kamar mandi kato badan awak bilik air kata orang Malaysia Ola nyoba ke bilik air mandian badan buyung idil selesai nyoba mandian ala diganti baju yonanelo tuan nyo ganti pakaian yonanelo kok rambut laku sui di kepala bakato badan diri ayu yola ibu di bustami onde nak kandung bustami oba cukup nak badan apa nak elok badan apa awak ba itu kato badan ninyo mendanga kato co itu onde ibu dengan bana kalau iyo sabantu itu mola barangke badan awak kunci la rumah gadang nangko ba itu kato bustami barangke inyo nambah 3 ala nyo naik ate keto naik ke keto nyonan mewah ba itu kalau kok dipandang setelah tiba ate keto to barangke nak nyolai yo satu la jalan oto tadi tarui katampe la tukang cukue indak to bilang lamo-lamo di sinan kalau kok dipandang di sinan kalau kok dipandang satu tiba ditampe tukang cukup lanyo cukup badan diri ona rambui ala dicukup ndak lama sesudah itu lah sudah idil bacukup dibawa balik ke rumahnya tuan dibawa baliknya ke rumahnya satu dibawa balik ke rumah di sinan kalau kok dipandang ndak guna dietong lama maalun saja badaninyo maalun badaninyo tadi satu lah tiba ate rumah alala duduk ketigonyo bagalak-galak ate rumah tuan bagalak-galak ate rumah bakato badannya buyong bustami onde ibu dangakan marbana malam beko ibu dibalian karano ibu jo apa lalamo di bapisan ndak elok debu menurui agamo kalau nyo jalur si agamo 3 bulan berjalan lawi 3 bulan jalan daratan ibu jo apa ndak bertamu ndak disilai jo batin itulah secara ibadah ibu kini kodang ada ibu diulang nikah babang ali tuan
Oh diulang bunika babali ba itu kato badan anak menjawe badannya diri ayu di mana kabar asiena badan mande menurui kato badan bustami Yoco itu kato inyo tadi nan marisari itu dijapui petigo manikan diulang nikah Ora inyo babali Diulang nikahnya inyo balik di sinan kalau kau dipandang Mandak guna to etong lamo nak paralu dibilang lamo bana Agak sajolah di badan inyo La tiba petigo manikan la datang orang kuliliang Diulang nikah balik ijab jatuh kabua bajawe selesai kabua bajawe dibaca doa salaman oh Tuhan Olah dibacanya doa selamat selesai doa dibaca banyak berbalik pulang Oh tinggal lainnya nombor 3 ya dia Oh rumah lagadang Iyo di hatinya rumah gadang indak kau bilang lamo bana nak paralu dihitung lamo Madisinan kalau dilihat Nyotinggan apa jo ibunya barangke ke kantor si bustami Oh Tuhan Mabarangke ke kantor buyong bustami sedang di kantor badan ninyo tinggan sedang di kantor to japui badannya diri ayu Yo baduo jo inyo lapak buyong idil samanja inyo babalian laisa iyo jo sakato Ndak ada tangka jo bagadua sayang ayu bukan kamain Masa yang ayunya bukan kamain ndak paralu to etong lamo sedang cuy itu to tinggan to japui nyo badan to ke Singapura Iyalah toke di Singapura tiba di hotel bintang 5 dicali ayu ke kamar Ndak ada ayu di kamar paniati ndak tabado berang hati
Yo nak tabado sakit nyodo hati Cino Singapura nambah namo si buyo ngalong barangkeknya dari Singapura menuju daerah Malaysia menuju daerah Malaysia nak lama bana do di udara lah tiba pulau di bandara tiba di bandara Malaysia malah turun ninyo along dari pesawat lama jalan ninyo sama seorang diambil taksi sekutiko pai kadake kilang kawan ditanyo bana sausuanyo Maditanyo kakilang tampeknyo karajo dulu balik kok lai masih ayu sinan juo bakarajo di sinan kalau dipandang ndak guna to etong lamo bana sampai kakilang tampe ayu karajo dulu ditanyo kanampunyo kilang mambana nampunyo kilang onde sobat jo kawan namo Iyolah kawan lamu ambo ayu jan dicari juo kok sempat batamu bana jo ayu Inyo jan digadu juo nyola balik kalaki lamonyo beko babaye utang sobat beko mambuek karajo sajo Anak ayu tu pangkatnya sangat tinggi sempek tur di Malaysia beko tatangko badan sobat di Makok lai kabadanga la sarana mokok lai kabadanga kato ambo elok balik kini ke Singapura pada batamu jo badan ayu Beko nyo kaduan kanak nyonyo lapor beko kanak nyonyo tutangko sobat disiko ndak tacalian beko di badan ambo kalau nyo tahu di badan ayu manso nyo kawan nado di Malaysia manso baputa di kota Malaysia beko sampai barita kanak nyo tatangko sobat badan ambo di Bekotok dapet masalah wa itu sekali kato inyo mandanga kato rupo itu di sinan kalau kok dipandang Yo sana ngatinyo badan along barangke dari kilang tadi tarui bandara ditujunyo Matarui bandara nyo adit tujuh nyo latibo along di bandara di Bali tiket babalik dari Malaysia nyo tuju Singapura balik ndak talok lamo nyo di Malaysia sadang marah ke Singapura tinggal nyo di sinan Yoto japui badannya diri ayu duo joidil suaminya Maduo joidilnya suaminya labas sanang-sanang ate rumah bagalak-galak apa jo mandenyo Nananak bertambah sanang, nananak bertambah hati gadang juo bertambah sanang anak memandang Manandoan sanang hati anak di balian oto baru cie
Nyobalian noto nyo abaruci untuk apa nyo jo amanyo kau untuk raun siang hari kau untuk raun jalan-jalan. Ba itu bana di anaknyo di sinan kalau kok dipandang dek lata bali oto baru kau untuk apa jo ande. Diagian kontak kapai ko mau to untuk apa karaun-raun dengan ibu untuk nyopai jalan-jalan apa nak boleh bakar ajo. Oh apa nak boleh apa bakar ajo ba itu kata badaninyo. Oh hendak to bilang lamo bana sanang hati apa jo mande mencali elok badan. Anak pa O mencari eloknya badan anak sanang hati apa jo mane. O di sini noto sudah nyobalian babarangke badan bustami tinggal apa jo mane nyo. O de inyo baduo tinggal di rumah sayo sakato kaduonyo lamulai taan ka agamo Tuhan. Ola mulai taat nyo ka agamo nan solat 5 waktu ndak pernah perai mendirikan solat ba itu badan diri ayu sarato jo badan idil. Hokok kamu si aji samo kamu saji ba itu inyo nambah 2 kok pai nyo samo pai setia bana pai dipandangi Tuhan. Oh setia bananyo dipandangi ba itu kalau kok dilihat. Oh mencali ayu joidil setia barumah tanggo orang banyak bersenang hati. Oh yo tapi kato doktor yo batu kato bidan kok lai kacega badan idil anta batamu yo si ayu Tuhan. Oh anta batamu nyojo si ayu nak tabado sanang hati orang mencali sanang lah orang badakatan.
Oh di malo na banyak nak kasanang sabab anaknyo elok bana sabab anaknyo baik bana ko ado kata tangkok itu anak badan sidil tuan. Oh anak sidil nang kamanolong na ada na lain pada itu ba itu kalau kok dipandang hondak guna to bilang lamo indak to etong do lamo bana antaro inyo nambah duo cukup jo anak sekalian lah bahagia katigonyo tuan. Olah bahagia katigonyo di sinan kalau dilihat. O sadangnya hari sari tu duduk juo dake kurisi bagalak-galak kaduonyo tuan. Bagalak-galak kaduonyo basanang-sanang hati rumah duduk menonton olah dikurisi. Sedang menonton juo habis kopi bertambah kopi kok kurang air putih tambah air putih. Hari ada pukul 9 yo sedang menonton juo keluar berita-berita lah ada dicalik dalam TV. Yo adalah hotel bintang 5 terletak di daerah Singapura. Yo ala di sini ada penangkapan tetangkok badan siang long tuan. Oh nanta tangkok badan sialong nyo tonton bananyo elok-elok lama nonton badannya diri ayu. Oh nampak along di bawah polis tetangkok badan sialong galak balakak badan ayu. Oh mencaliaknya ayu lah galak baru bakato badan ni dilonde di kandung ayu dia mengakuk galak sedang menonton aku sabab karanonyo. Oh menang kata coy itu di sini ayu mengecek coy ko bana bang kalau lawat tamu yo laki tuo. Lawat tobok jo ayah anak sedang menonton galak jo bang. Mas sedang menonton galak juo menangakat rupo itu sinan bakato badan buyung idil. Deko itu lo layuan ang kabatanyo ko abang lai sayang kayu dari dulu sampai kini ndak boboba sayang abang de cuy tuyo saja dulu tapi ko ayu lah kebaki abang tekalo abang bertinggal anda ibu ayu jo abang menangakat rupo itu menangi ayu mangece jangan disabui nalamo oh abang
Majan disabui ndak bangana lamo-lamo mohon awaknya akabake abang ku abang sabui na lamo-lamo nana kamajadi do bang ciu. Ba itu bananyo kato badaninyo disinan kalau dia pandang naninyo kalau dili. Onde dia kan uang ayu dia abang bagara sambil menonton jan dia ambil asip pulo dia. Yo jangan diambil na asip pulo mohon awak kabake ayu menanga katoco itu. Sinan bakato badan ayu kalau ala bangsa bantu itu lasanang pulo hati ayu bangai. Yonan malam semalam itu yo ala tidur sarumanya sakalo lalo ari siang bagalak-galak nambadu. Oh bagala-gala namadu basana-sana ngayu joy. Oh bagala-gala ate rumah ukuran makan nyoka makan ukuran minum nyoka minum ukuran marokok nyo marokok. Oh karajo nak boleh di anaknya bustami agi biaya tuan. Oh bustami magi biaya nak boleh apanyo bakar ajo duo jo mande sekalian. Oh itu elok badan anak ndak lama sedang duduk-duduk pulang bustami sakutiko tuan. Oh pulang bustami sakutiko satu balik katampe mandi tibo inyo di labu rumah baca assalamualaikum manjawe ayah jo mandi Waalaikumsalam kato ayah Waalaikumsalam kato mandi lanai badan diri anak basalaman ke mandi jo apanyo sudah basalam nyo la dudue bakato badan diri mandi onde nak kandung anak ibu kama ngopi atau susu nilo atau nyoai suam sajo ba itu kato badan mandi manjawe badan bustami onde mande dengan bana ambian sajo aye suam kato orang Malaysia aye putih kato awak tuan.
O talata aye di hadapan la minum badan buyuang Bustami bakato Bustami bake apa ne apa dangakan mana apa laikan sehat-sehat saja lain ndak sakit badan apa Mandanga kato-kato dari anak menjawi badan apanya tadi nambah namo si buyuang idil Onde nak kandung Bustami kok labatamu apa jo ibu nan apa nak kasaki-saki lai ibu la ado pau benyo na O ibu la dona pau benyo mandanga kato dari apanyo galak malenga badan anak mandanga kato apa O kabeko ko awak menjawe pulo kok dijawe lo kece apa babalik lo penyakit apa balik nang kapan yang badan awak juo tuan Oh indak to bilang lamo bana de inyo sadang bagalak-galak lasayo sekato jo anaknyo ndak ado nampaknyo lai bakat timpangan larukun damai keluarga jo itu kalau kok dipandang Yola manapa jo manenyo kok anak jadi inspektur jabatan tinggi bantu itu nak tanggung sanang hati mande tuan Ambillah do batang-batang yo katuko di dalam rimbo siaka mana berimbo de apa jo mandenyo labas sanang-sanang anak memandang sanang pulo bayi yo apa jo amanyo Yo si cerek di lereng batu banane tumbuh dalam koto de apa jo mandenyo jo anak sekalian lah batamu sainggo iko Olah kabalaki toei Oh karate sore layang-layang diambil di kare duo si cere di tengah ladang tumbuhnya duo jo tigo Ode apa jo mande lava sanang-sanang jo anak lato pulo O saingo iko dolu kabakito kok lai bau mua sama panjang besuk-besuk batamu jo O kagoron awak kagoron anak rang ditarap balai kapanyo si daulat kambang labungo dalam rimbo O bapasan awak kapanonton ko ingin jo kaset rabab calik la YouTube Sinar Padang official di sinan lengkap kasado Oh nyopa
Oh sialanyo anak sialan yo kambang bungo di dalam kapau janak lalu kekagoron siasan mana berimbo bulie banane tapi bana ojo rena mapak jo dendang rabab kami bapasan kok sempat batonton YouTube Sinar Padang official. Oh walau adonan di tanah rantau jangan pak menonton saja tambah sakrik nyoba enggak sak buah bulie baru tuang lo siril asmara pak Oh siakan yo anak siaka kambang labungo dalam rimbo bulie nak lalu ke katabe yo tonton pak takkan sakriknya gak sabua bulie awak batamu juo nak tiok minggu kami buwe pak Oh kakapau awak kakapau anak rang ditolan ado banane dalam rimbo siaka mana besawa bapasan kadusana nanado di daerah tanah rantau jangan lupa nak yo YouTube Sinar Padang official calik lapa bersama-sama boleh batamu lah yo apa Hojo siril asmara Oh bakudo mari babeni bakudo anak ulusan kuangku aka pulang di koto dek wakatu ampi kabisa inggo iko cerita dolu na lain latibo pulo Oh dari sitakanyo kasiaka urang mana benabe juo Oh ko ado salah kami mengarang kabampun kapak nambah samo Oh kakapau awak kakapau anak randi goron walaupun jalan kekatang asyaka menabetele kambang labungo dalam rimbo bapasan awak kadusana nan di tanah rantau walaupun di daerah Pulau Batam walau di daerah Malaysia walaupun ada di Brunei jo kaset rabak jangan lupa tuan Oh kain karab selendang karab diambil anak orang laki tan mangko jangan lupa apa menonton rabab nak tekan kampung pak Hola jo alalaman